tubonye ibintu biciye mu kirere byinshi byaka ibintu kweri byari bimeze nk'ibintu mungu ni ibintu by'ibisirira byaka biriko biragenda mu kirere tuhabibonye je ndabibonye ndi kwibarabara n'abandi bantu turabibonye nyene kandi byari hafi kweri ibintu bigenda turabazanije ati bijya n'ibiki nega nabifotoye biranka kubona nagize ngo ndabikamere bambe biranka kubona kandi nabonye biriko biraza nagerageza gukamera mugambo ntibibona ntihabona ni ibintu by'ibishirira kweri biri mu mugabe bimeze nk'ibisanzaye yego kabisa nabibonye nakamba mpije kubibona kabisa. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Mwijoro rya hirya yejo hari ibintu bitamenyerewe vyibonekeje mu kirere c'Uburundi. Bikaba vyagendera ku murongo vyatsa amatara ivyatsa amatara ahubwo vyari nk'amatara. Ibi bintu rero vyarateye ubwoba abatari bake kuko ntawari bwabibone, ntawari bwabikubita amaso. Ko abanyagihugu bogira amakenga rero babibonye ni ibintu bisanzwe cane. Ariko rero umuntu yogira utubazo twinshi muri we, yogira ati mbega baje ibi bintu ni biki? Mbega nibigwanisho ruhonyanganda, ni za misile, amadrone, ni satelite, mbega ni biki? Ni ndege? Intambara igomba isutame? Ivyo byose rero tuvuze birashoboka. Ariko harimwo ibifise amahirwe make n'ibifise amahirwe menshi. Nuko ivyo rero nivyo tugomba tuganire ko muri iki cigwa, turabe ko twomenya ivyo bintu, turabe duti mbega hahandi vyoba vyarabaye, hari ahandi waba barigeze kubona ibintu hamwe n'ibi canke bibaye iwacu gusa. Nuko musanzwe muzi yuko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo nta gishasha kiriho munsi y'izuba. Ivyo tubona biriko biratubako bisigura yuko n'ahandi. Mbere twe turavuga duti ingorane zose mubona dufise mu Burundi si nshasha, hari abandi baziciyemwo kandi bazitorera umuti nk'abantu b'abagabo nyene. Ibi bintu rero nivyo vyahangayikishije abantu biyumvira ivyo ari vyo, bamwe biyumvira yuko Burundi butewe n'ibindi vyinshi. Bigenda vyakuburira mu kirere kandi biranyaruka cane, sinzi ko hari abasatirizi babibonye babitangetange. Abariko temusigati murabe niyo bije bigana bica mu kirere, bica mu gisagara ca Bujumbura imibire. Ariko twasanze atari abanyamerika ahubwo byari bimenyetso vy'intambara. Nimwikeke ibindi birebire nuko. Tugomba twerekane ibintu bitanu ibi bintu bishobora kuba vyaravuyeko. Ntibisigura yuko inyishu dutanga canke ntibisigura yuko ico tuvuga yuko vyoba vyaravuyeko kizoba arico 100%. Oya, ahubwo za kwerekana yuko ukuri kuzoba kuri hafi y'ico kintu nko ku bice 85%. Ariko namwe turabasavye muri commentaire muze kuvuga uko muvyumva. Iki ni kintu cimboneka rimwe gishitse mu Burundi, ni kintu kitari kimenyerewe. Rero uyu canke uriya bivanye n'ivyo asanzwe azi canke yarabonye, arashobora kugira ico asabikanije n'abandi muri commentaire. Muri ibi bintu bitanu rero, icanyuma kirahambaye. Zirashobora kuba zari drone z'igisirikare zariko ziratata. Mu vy'ubutasi canke mu bijanye n'igendereza, ibi bintu birashobora gukorwa
umwansi canke igihugu kanaka bivanye n'inkuru kigomba canke bivanye n'ukuntu kigomba gukontorora ako karere kikavuga giti okay, reka turungike aya madrone. Voilà, izo drone rero zigenda mu buryo nkamwe n'ubu ukuvuga ngo zigenda ziramurika canke zigenda zirasa amatara. Ibi bishitse rero mu gihe ibihugu vyo mu karere biriko birabana ayingwe. Abanyagihugu rero kubona bagira ubwoba nibisanzwe, kubona bagira amakenga nibisanzwe, ahubwo mbere vyerekana yuko abanyagihugu bataryama umukondora zosi, vyerekana yuko abanyagihugu bateramira igihugu cabo. Naho biruko kwibi bintu vyibonekeje zoba zari drone, ibi bifise amahirwe make cane. Kuri jewe ibi bifise nk'amahirwe nka 10%, akaba ari naco gituma no humuriza abarundi. Icakane, birashobora kuba zari missile canke ivyo bita ballistic missile, aha biza mu vyo bita military test, aho igisirikare usanga kiriko kiragira amatest, kiriko kiragira igerageza ry'ibigwanisho. Voilà, ibigwanisho bikomeye nka missile, no kuvuga ngo missile ballistique. Ibi navyo mu buryo bwa gisirikare canke mu buhinga bwa gisirikare kugira ngo bikogwe barabimenyesha abanyagihugu, bakababwira bati mukabona ibintu mutari musanzwe mumenyereye ntimuze kugira ubwoba, mukumva ibituritse ntimuze kugira ubwoba. Voilà, azoba ari igisirikare canke igisirikare kirafise amakuru canke hari ibintu biza gukogwa, twebwe turabizi. Voilà, misile rero nazo mu kirere zigenda ukunyene. Muribuka za misile Irani yatera kuri Israel, zagenda ukunyene, zigenda zirakurikirana ukunyene mu kirere. Abanyagihugu rero kugira ngo bavuge yuko babonye ibintu vy'ibishirira bigenda biraka ibishirira, ibintu bigenda biraka mu kirere, voilà, nukubatahura kandi vyari vyo. Ariko none zoba zari missile ballistique, ntavyo nibaza. Birashoboka ariko amahirwe ni makeya cane. Voilà, ibi twobiha nk'amahirwe nka 5%. Ihigira gatatu, mbega basha ibi vyoba vyari ivyo bita spy weather balloons. Ibi barakunda kubikoresha ibintu bimeze bwa bipurizo, no kuvuga ngo bakabirungika mu kirere, aho bavuga yuko biba bariko barapima ingene ikirere cifashe. Ariko akenshi barakunda kubikora no mu mvo za gisirikare. Murazi igipurizo canke ikiballoon caciye mu kirere ca Amerika kigenda kiraka, voilà, kigatera amakenga. Abashinwa bakavuga yuko bari bakirungitse mu kirere kugira ngo gitororokanye amakuru y'ikirere. Voilà, kiba kiriko donc ubuhinga bugezweho, amakamera bariko bironderera inkuru. Voilà, murazi yuko cateye amahane menshi. Rero iyo babirungitse mu kirere ari vyinshi, birashobora kugenda biraka nk'uko abanyagihugu babibonye hejuru y'igihugu c'u Burundi. Mugabo biba biri mu kirere mpuzamakungu canke ikirere international. Ivyo turaza kubigarukako mu nyuma. Ko zoba zari spy weather balloon, zoba zari ko zirarengana zikenguza akarere. Voilà, birashoboka navyo, mugabo nibaza yuko amahirwe ari make ko vyoba vyari ivyo bintu. Ko vyoba vyari ibi twobiha amahirwe nka 3%. Ica kabiri, bebasha ibi bintu birashobora kuba vyari ivyo bita space debris. Ivyo bita space debris hejuru canke mu kwezi canke mu kirere
usanga hari ibigendajuru byinshi cyane byarungitsweyo n'abanyamerika, abarusiya, abahindi n'abandi bose bifuza gukora ibikorwa byabo bijanye n'amatohoza ku bidukikije canke ivyo kurinda imitekano yabo. Voilà, ivyo rero vyose biba biri mu kirere. Nimwiyumvire rero, hari igihe bishobora gupfa bigaca bitibuka. Bitibutse mwiyaza ko bitibukira hehe? Voilà, ivyo bita space debris rero ni ivyo bintu biba vyamanyaguritse bigaca bitibuka. Nk'iki nico bita space debris. Murabona yuko cari catibutse canke kirashobora kuba ari ikintu camanyukiye mu kirere kigaca gikoroka. Voilà, none ibi bintu vyabonetse hejuru y'Uburundi birashobora kuba vyari ivyo bi space debris vyari vyamanyutse bigaca bitibuka. Ngerageje gushimangira insiguro ya space debris, ni ibintu biba vyakozwe n'abantu, biba vyakozwe n'umwana w'umuntu. Voilà, bona satellite ikorwa n'umwana w'umuntu. Si ibintu naturere, ni ibintu biba vyakozwe n'abantu, hanyuma vyashika mu kirere bigaca bigorana, bikanka yuko bikora, bigaca bitibuka. Voilà, mweruka kumva ikigendajuru ca Elon Musk ko cagiye gise mu kirere igaca itibuka. Voilà, utaravye neza woza wumva kigutibukiye mu mutwe. Bon, nako ncijemo, ariko space debris mwagitahuye. Navyo nyene bitibutse murumva yuko biza biraka bikagendera ku murongo. Voilà, rero ubibonye ntiwobishira kure y'ibi vyabaye. Ibi nko kwijana twobiha nk'amahigwe nkane. Bana yanje, amahigwe 4 kwijana. Ayo ane birashoboka ko vyari vyo. Icambere twibaza yuko gikomeye cyane, ari naco twibaza yuko gishobora kuba gifise amahigwe, ni satellite za Elon Musk, izo bita Starlink satellites. Satellite za Elon Musk izi bita Starlink satellite bazirungika mu kirere kure cyane. Murazi yuko ari satellite zituma hiyongera ubushobozi, ni ukuvuga ngo ni satellite zitanga ubushobozi bwa internet ikihuta, internet ikagira umuvuduko muremure. Izi satellite rero zigenda zishoreranye kandi zigendera mu kirere, zigenda zirakwirikirana, zigenda ziraka, sukwaka murantunga, zigenda ziramurika. Voilà, ngo izi satellite kenshi zirakunda kwitiranywa n'ibikoresho vya gisirikare, aha ndavuga amadrone n'ibindi. Itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu mu 2019 hariya muri Netherlands canke muri Pays-Bas hariya mu Buholandi, aho bita neza na neza mu karere ka Leiden. Abantu muri Leiden ndabaramukije cyane, kumbure murashobora kugira ico mubivuze ko ibi mvuze. Kuri izo tariki navuze rero ngo hibonekeje amasatelite 60 yaciye hejuru, yaciye mu kirere caka karere bita Leiden hariya mu Buholandi. Eka mbere ayo masatelite yarafashwe amasanamu. Murabona yuko yagendera ku murongo, agendera murika nk'uko twabonye ibi vyaciye hejuru y'u Burundi. Mwako karere ibi bintu vyaratangaje abantu cane, ariko mu nyuma bahavuye bamenya yuko ari satellite za Elon Musk. Kandi mw'ico gihugu hari benshi bakoresha internet ya Starlink, kuvuga ya Elon Musk. Nuko rero mugerageje kuraba ibi bintu vyacu ukuntu vyagenze, hanyuma ugacuraba nibi vyabaye hariya i Leiden ingene vyari bimeze, urabona yuko bifitaniye
isano. Ibi vyabaye Leiden, murabona ingene vyagenda. Ibi biheruka kuba mu Burundi, murabona ingene bigenda. Rero naho tutizi ibijanye n'ikirere, naho tutarabahinga mu bijanye na astronomy, turabona yuko amahirwe menshi canke yarenga 85% mbere ashika no kuri 90% ko zishobora kuba zari satellite za Elon Musk. Kira noneho murazi yuko kino gihe Uburundi bukoresha Starlink. Mu gihe rero Uburundi bukoresha internet iciye ku mihora ya Starlink canke kuri satellite za Starlink, nibisanzwe rero yuko ibigendajuru vya Starlink canke vya Elon Musk vyoja hejuru y'u Burundi. Uravye ngaha ingene bigenda ku murango, kubera haba hari umuco ntibiboneka. Mugabo uravye ngaha ku murango uragerageza urahwihwisha ukabibona. Mugabo mwijoro bica vyaka. Voilà, nka murabona yuko hari ku murango, mugabo urabona yuko bitaka. Ariko hageze mwijoro bica vyaka. Voilà, bica bigenda birabonesha. Mbega none biraca mu kirere cy'igihugu kanaka. Voilà, ni kibazo ciza. Oya ntibica mu kirere cy'igihugu kanaka, bica muco bita international outer space. Mu gifaransa bavyita espace international canke extra atmospherique. Nukuvuga ko ari kirere kiri hejuru y'ibirometero 100 uja mwijuru hariya. Voilà, aha barerekana ingene za satellite zari zitonze umurongo. Voilà, aha murabona ko ari mwijoro. Bo ibi vyabaye Leiden, murabona yuko bishusha cane nibi vyabaye mu Burundi. Mbega ibi vy'ikirere mpuzamakungu bigengwa n'amategeko yahe? Voilà, tuvuze ibi vy'ikirere mpuzamakungu aha tuba twinjiye muri droit international. Amategeko agenga ibi vy'ibirere n'ibiyaga yashizwe ku mukono mu 1967 muco bise the Outer Space Treaty, the foundation of international space law. Voilà, muri uyu mwaka niho hasinywa amategeko mpuzamakungu agenga ibirere canke les espaces international. Ibi tuzobigarukako niyo twaronka umwanya ukwiye ukwiga aya mategeko agenga ibirere canke amabahari, ico bita droit international public. Rero ku bice 90% twumva twohumuriza abarundi ko atangorane ziriho, ko atantambara, ko atari ibintu bije gutera umudugararo canke ko vyoba vyaragize ivyo vyonona canke ko vyoba vyarungitswe n'ibihugu bibanyi kugira ngo bigirire nabi Uburundi. Ibi murumva yuko tubiha amahirwe make cane. Ariko iki kintu ca satellite za Elon Musk canke bijanye na Starlink murumva yuko tubihaye amahirwe 90%. Rero abarundi muri rusangi bohumura, ibintu nk'ibi vyabaye bibaho n'ahandi turabonye yuko vyabaye kandi bishusha cane n'ibi vyabaye mu Burundi. Ibice birenga ivyo 90% mu dutunge bizotangwa n'abahinga b'inzobere, abahinga mu bijanye n'ikirere, abahinga mu bijanye na gisirikare. Twe twabikoze nk'uko twama tubakorera ubundi bushakashatsi canke nk'uko twama tubagirira iyindi myihwezo isanzwe. Nuko namwe murashobora kuba muzi vyinshi kuturusha, ivyo navyo murashobora kubisabikanya natwe muri commentaire mukavuga ico mwibaza. Namwe mukavuga muri ivyo bitanu twadondaguye ivyo muha amahirwe menshi uko muvyibaza. Voilà, nimba namwe mubibona kumwe natwe ibi twahaye amahirwe 90% namwe ariko mubibona murabivuga muri commentaire. Voilà, ivyo vyodufasha
kumenya uko icigwa cagenze. Reka nsozere mvuga nti abategetsi b'igihugu barakwiye kuza barasigurira abanyagihugu mu gihe hari ibintu bibazazaniye canke mu gihe hari ibintu biteye amakenga. Subire nshimire abanyagihugu bataryama umukondora zosi, batagoheka, baguma baraba ingene ikirere cacu kimeze. Ntimwibagire gufyonda kuri subscribe, mwebwe mwese mutarabikora, mufyonde no kuri like, voilà, mufyonde no kukazogera kugira ngo ntihagire icigwa na kimwe kizobasimba. Ahasigaye reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze.